my channel once again and hope you all are doing good. Aro moi bi Isor morom pra bishi bhal pra thaki ase. Aro after long time coming back again. Olop busy hoi jaise, etu karne video banabole napari na thakise. To hoilebi aji time paise. To aji to kheti te jabole ase, pani kheti te jabole ase. Moi aro moi la didi la bacha, dada la bacha aro moi la ama, moi khan tinjon jabole ase. Etu karne kina kina kuribole ase, apni khan ke dikhai dibo. Etu karne morom pra moi la video tu till the end sai dibi de, koina etu apni khan ke request kuri di ase. Aro gorom bi bishi gorom ase. To sai thakibi de. Etia moi khan rasta te ase. Hi. Ishalo Ken. Ishalo Ken ase. Takhan bi chuti paise, to moi khan kheti te jabole ase. Ama to age te jai jaise. Are you happy? Bishi gorom lagi ase aji to. Pani giri giri na aji to. Sun to thik pra mari ase. Sorry, moi la chuli to over hoi. Aji morning yate pimples olaise to. Bishi deri video upload nakorise, video nakorise to olop camera bi dhuribole najani na ase. So scary. Water so many is there. Manu khan la ase. So nice. Manu la kheti. Look, guys. So, aji toh eman gorom lagi ase. Aro etu jaga toh eman khushi pai moi. Eman sundor ase toh. Eman bhal de jaga. Jaga eman bhal ase, eman sundor. Sundor ase na nai? Ha? Sundor ase na? Bhal ase na? Moi khan bi enia banabo toh. Polai koa ase toh. Sana polai koa. Sana for room tu snow loina ase. Snow la ase na apni? Ha? Snow la ase na apni? Tahimi ne mone. Tahimi wala. Ache ba. Sabi da yate. Ola ase, ola ase. Gorom ase koa aji toh. Gorom na kam kuribole ase. Hoile piche te pani giri jabo naki. Over gorom di ase. Wala, taklu matse itsu. Chalo, chalo. Chalo, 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 chalo. Oh, frog, frog, yay! What are you doing? Very nice one. Very nice. Go, go, go. Etu khai toh. Tenga hona khai toh. Ama moijon la ase. Morom bi lagi ase. Shirley shuste rakhi da. Go, go, go. Moikhan la kheti punchibole she. Chalo, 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 let's go. Moikhan la ase etu. She, etu. Koi dale she ula ase. Pumpkin bi ula ase. Pumpkin bi ula ase. Beans khan bi ula ase. Kile guru pra kuri ase koishe tai. Tai to ki jane na. Morom bi lage ba. Mo thibe to thibe chala mala. Chalo, let's go. Moikhan la kheti toh eman tak jana, oh, dangor tak ase. Ama ahina etu khan sob kuri dise. Moikhan la kheti. Kuchu ola ase, kuchu dali shele. Lai pata. Morom bi lagi ase. Beans dali shele ase. Etu bi ase, beans khan dali shele, eman dangor dangor. Watermelon ola ase, tate cucumber bi ola ase. Eman jungle, jungle ase, jungle, jungle. Ama yate ase. Moikhan la kheti eman yate banai dise. Guru loi na tate kam kure. Oi, andra. Because of that, I need this one. Pani kheti la shuru hoise etu. Aji thi zo na. Wa sapa hoise da. Cucumber. Thamele puhina re watermelon ne re. Watermelon phul ase. Moi dalishile ula ase. Hoile bi jungle jungle ase. Mokoi bi ula ase. Dikhibo. Oh, ta no. Oh, ta de wan chi se. Oh, ta de wan chi se. Zo zero ka ta. Zo zero te ka ta be. Bi mari diwole ase. Welcome se. Ama toh opor te kuri na aishe. Aro aji toh moi jun yate kuri kena ena niche te etu tak kuri wala ase. Oh, niche toh ama kuri dishe. And then see. Tara dress pura bija hoishe. Bija hoi jaishe. Aro moi jun ena kurishe. Eta cha khai lobo. Oh my gosh. Bhat khaile pet bikhai hoile bi bhuk lagi ase. Khai lobo lage. Spoon mon dangor jai na. Spoon chutu nai. See, we got this fresh, fresh pata, my favorite. And then we got this one. See. Hamok. Inhe che koi do mokhan la kotha te. Cook kuri ase etia toh. Sabji bana ase. Bahut garam hai. Bahut garam hai. Bahut garam hai. Bahut garam hai. Tai yate kuri kena, yate kuri na, tate punchi dise, khatam kuri dise sai na. Ene bhat khai lobi. Bhat khawa nai? Ena khai lobi. Khana sabji ase. Dangor manu bhat khai ase. Khai loise, upai nai, kam kuribo lage. Kheti te aina kam kura nai, kana ama gusa uthi ase. Hoile ki hobo? Bishi gorom ase, upai nai. Te paise. Gusa uthi ase? Oi to. Ahi kena. Ali tabi na, koi kena jabo lage. Chi, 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 chi. Ekta bi kura nai. Bishi gorom ase o. Aji sapha kurina khotom hobole naparishe, to next time te ena kuribo. Aro etia to deri hoi jaise, 5 baji jaise, etu karne moikhan gosok kuri loise, enana ready kuribole ghor te jai jabole ase. Tai bi gosok kuri loise, ama bi gosok kuri loise, moi to ghor te jaina gosok kuribo. So, move kuribole ase etia. Andhara hobole ase. Andhara hobole ase.